Ngasigi wari asi Kota da laiba professor amagi punsiga mari leinaba asengba wari amadagi inspire oiba wari ni 2011 da binit kaupa nupa ama mahaki dream job haibadi mahangna pamjaba thabak adumak fanglami Kota gi maming chalaba institute amada lairik takpagi department haibadi teaching teacher ama oina thabak fanglami mahakna mahaki joining letter adu fangbaga numit kharanigi manungda Kota da yauraklami adubu yamna luriba wafamdi mafam adu yauraba matungda mafam aduda leinabagi flat amata fanglamde maramdi mahak pakhang oibanina flat ki mapusing aduna mangonda flat adu pininglamde mafam aduda mahak numit marini hausan khare adubu leinabagi flat amata fanglamde adubu mamai thangda broker amagi mateng lauduna flat ama fanglami khaningai oiriba wafamdi mafam ataisingda mahak pakhangi haiduna flat thibada yamna warami adubu flat adudi mahakna yamna laina fangkiba asini wafam asigi maramda yamna khanthaba tawdana bidina flat adu laurami haurakpagi numit nini humni adudi binit yamna nungaina amati harauna flat aduda leirami binit Kota gi misinga masak khangnaba hauраklami amati mahaki thabagatu mapukding changna tawrami nungtegi adumna binit mahaki lecture adu loiraba matungda mayumda halaklami amati masado wamanmadagi mahak chumthring mahaki bedroom aduda tumba changlami adubu numit adugi ahing aduda mi amatana thajaba ngamlaroitraba thogdok ama thokhi binit na tumduna leiringeida mahakna fabung adugi mathakta amuba mami ama kakalaktuna mahaki mathakta famduna leibagum tawrami binit na amuba mami adugi mamai adu mahaki mamaida yamna naksinna leibagum tawrami mami adugi mamai adu adugi matikta nakna leiba malami haibada mami aduna holiba sor adu mahaki mamaida phawbogum su tawrami binit mahakna holiba sor adu ipun phungatpagum tawrami amati khamprek khangna makeup tholaktuna mamit adu pangthoraklami binit na khudakta haugatuna ka adugi mai adu thalami adubu binit na ka aduda mahakna tana tei kanamata leiba uramde adubu ka adugi thongnaw adu hangduna leirami amati nungsit kanna sitpana maram oibana thongnaw aduda faramba parda adu haiduna leirami ka adugi manungda hanaga iman manadaba ayingba ma faurami adubu biniti kimankiduna masa adu humangna punglup-luptuna leptuna leirami binit na mahak soidana akiba amati fattaba mangboiramgani haiduna khallami amati ka adugi manungda thetliba gari aduda yenglami matam adu ahingi pung ani makhai tarami adubu binit ki mamit aduda tumningbaga amata fauramde tumningba phawdabaduda mahaki study table aduda lairik ama puthoktuna paduna famduna leirami amati mahaki hayengi lecture adugi sem saba haurami adubu ikhang khangaudana amuba mami ama mahaki maningda koichat chatuna leibagum tawrami binit na khangau haugatuna maning leithoktuna yenglami adubu mahakna ka adugi manung aduda kanamata leiba uramde ahing chopa kanaguma mana tapna chatpagi khonjel tabadagi mahak khangau haugatuna hanjin maning leithoktuna yengduna leirami adubu mahakna ka adugi manungda kanamata leiba uramde wafam masina maram oibana mahak ahing chopa tumbasu yaramde amati lairika dusu phajana paba ngamlamde binit ki mathangi numiki ahing adusu mamangi ahing atugumna hauki ahing nongjaida chap manaba mangadu manglami amati augatuna ahing chopa akiba amaga loinana lelami mahakna wakhal choituna chatkiba tare haiduna su khallami nong manungdang ama binit mayum halaklaba matungda mahakna mahaki book sell adudagi lairik mayam ama taaduna leiramba thengnaki amadi lairik sing aduda ink ngata taisinduna leirami binit madopomna magadu uraba matungda yamna kirami mahakna mahaki ka adugi thongnaw adu hangdoktuna leiramba thengnaki amadi nuksitsu yamna kanna sitlami maram aduna mahakna nuksit kanna sitpaduda lairik sing adu makhata tarakpo iramgani haiduna khallami mahakna changsinduna lairik sing adu khungatlami amati lairik sing adu mahaki table adugi mathakta thamlami adubu binitna amukasu amuba mami adu mahaki maningda kuichat chatuna leibagum tawrami handakti mahakna maning leithoglaga yenglubada mahakna ukibadu mahak thajaba ngamlamti amati thungak ngaklami mahakna chahi 35-36 ta fariba nupi macha ama mahaki ka adugi thong adugi mapanda leptuna leiramba ukhi
amadi nupi macaduna mahakpu munna yengduna leptuna leirami. Nupi macatugi masamadu ipha pharami. Mamit adugi makha aduda amuba daksu tarami. Nupi macatugi mapi marona dusu upun ngakta tairami amadi mangak samaduda soki bagi dakfam amasu tarami. Ikhang khangautana nupi macaduna mangak samadu peraklami amadi binitpu munna yenglaga nokfet tautuna leptuna leirami. Nupi macatugi mamidadu ikhang khangautana ngosong ngauraklami amadi nupi macadu una mafamadudagi khangmang mangki. Binitna hojik maungonda thokliba thokdogasi karino haibadu khanfam ama khanglamde. Binitna mahak wakal khanba henmanbadagi ngauduna chatkigadra haiduna khanba hauraklami. Amadi mahakna uriba singadu mahaki wakalna oiramgani haiduna khallami. Binit mahaki ka adudagi tholaktuna flat adugi guard adugi manakta chatlami. Adubu guard adudi mafam aduda leiba uramde. Maduda mahakna mahaki flat adugi manakta leiba dukan amada chatlami. Haukiba numit kharanigi mamangdagi binit amadi dukan mapu adu phajana wari sanaduna khangnarami. Binit ki maithong aduda tariba akiba mami adu ubada dukan mapu aduna nangbu kaidaurage haiduna hanglaklami. Maduda binit na mahak kota da leiba si kaya hainaraktre haiduna hairami. Amadi mahak tapna wakal joirakpadagi ngauduna chatkidrobra khangde haiduna so hairami. Binit ki wahi adu taraba matungda dukan mapu aduna mahak building adugi karamba flat tano leiriba si haiduna hanglaklami. Adubu binit na mahaki flat number adu haibaga dukan mapu adugi masagatu pungon ki amati ki basumalami. Dukan mapu aduna binita mahak flat adugi maramda phajana khangdabra haiduna hanglaklami. Binit dukan mapu adugi wa adu khangba ngamlamde. Dukan mapu aduna binita mahakna flat aduda leitringi mamangda matam kharanigi mamangda nupi macha ama mahaki mamaka flat aduda leirami. Amadi nupi macha adu lairiki pressure puba ngamdaduna flat adugi manungda thauri yanduna masa mathanta sidoklami. Amadi numid adudagi flat asi kanamatana leinadaduna lakhibani haiduna hairaklami. Binit na flat aduda thokiba thokdok sing adu taraba matungda mahaki thamoy adu kanna chongba hauraklami. Binit na flat aduda numit kharanidagi ahing khudingi ukiba amuba mami amadi flat adugi thong manakta ukiba nupi macha adu mahaki wakalna ukiba nate tasengna maki ukibani haibadu khangba ngamki. Binit madopumna magadu khallubada masa adu niklami. Adubu mahak nungdang adu flat aduda amuk changduna ahing adu karamna leigani haiduna khallami. Adu oirabasu mahak numit adugi ahing adu flat aduda leirage amadi mathangi numit nonganbaga mahaki pochai sing adu puraga atopa mafam amada chatlage haiduna flat adugi manungda changki. Mahakna flat adugi manungda laigi photo kaya amasu thelami. Mahakna wafam masi khalladuna tumnaba guli ama charaga tumki. Adubu ikang khangautuna fen adudagi mong ama tawba makhol ama thoklaklami. Makhol adu taraba matungda binit mikhap thoklaklami. Binit na mamit pangthoktuna mathakta yengkhalubada mahakna holamliba sor adu khangleb lepkibagum tawrami. Fen aduda nupi adugi asiba hakchang yanduna leirami. Binit na haugalakpaga nupi adugi asiba hakchang adu khudakta khangmang mangki. Madu hek ubaga binit na matamka amata yenglamde amadi mahaki pochai sing adusu amata yenglamde. Mahak kanna lauraduna yumadugi manungdagi chenduna thoklaklami. Mahakna numit adugi lemhauriba ahing adu hotel amada lerami amadi flat adugi mapu aduda call tauraduna yamna nganglami. Mathangi numit nongalaba matungda binit mahaki mamanaba amaki mateng logduna flat adudagi mahaki pochai sing adu hondoktuna flat adu thadoklablaga mafam adudagi thapna leiba chatki. Mayam wari asigi maramda kari khalli. Mayamna hainabadi Kota hairiba mafam asida factories kaya ama lei. Amadi satra mayam amasu mafam kayadagi lairik tamba laknai. Satra sing adugi mathakta pressure kaya amasu lei. Hairiba wafam asi Kota datanatana mafam mayambada satra singi mathakta pressure kaya ama lei. Khara amana mai paktuna mafam afabada matik chaba mi amamam oinakhi amadi khara amana mai thiduna fail oiduna awaba amadi maisa kaya ama mayoknai. Adubu fail oijarabasu aikhoigi mafamda matam chupada lambi ani lei.
ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯣꯏꯁꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯁꯥꯏꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯁꯨꯡꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯄꯦꯖꯕꯨ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯦꯟ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯐꯝ ꯂꯣꯌꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ